betani. Beperangan padanan berpadi. Srengenge nyuner ulon parane. Manuke ngoceh ono wit-witan. Pating cemruit rame suarane. Tambah asri dunia saisine. Gitar kuto cilik sing kawentar. Eti Peni Gunung Kelud sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta Berontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune Sarnoto. Mojopahit ono candi Penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kasepisan. Ono crito jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijike Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka. Eneng tlatah Blitar lahir cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh sing padha nyatake. Yen to geni murupake semangate. Yen to banyu ngungkulake patriote. Turi-turi putih ditandar di kebun aku. Turi-turi putih ditandar di kebun aku. Jam leret tiba nyemplung, mbok kira kembange opo? Mbok ira, mbok ira, mbok ira kembange opo? Kembang, kembang tebu, kembang tebu cacahe pitu. Kembang, kembang tebu, kembang tebu cacahe pitu. Iki gugup ben lagune ora keliru. Mbok kira, mbok kira, mbok kira kembange opo? Kembang, kembang jambe, kembang jambe dironce-ronce. Kembang, kembang jambe, kembang jambe dironce-ronce. Rungokno pituture ben ra gantun tiba burine. Mbok kira, mbok kira, mbok kira kembange opo? Kembang, kembang waru, kembang waru diwiru-wiru. Kembang, kembang waru, kembang waru diwiru-wiru. Apa to tegese guru digugu uga ditiru? Mbok kira, mbok kiro, mbok kiro kebangi opo? Nak, nak. Tarik, tarik. Jangan, jangan, jangan tarik, kayak gitu. Kalau biar aku buka sono. Dari tadi itu masalahnya. Waru-waru doyong, doyong di pinggir kali. Ayo kita, kita, Petang lawe kuaso ama, yen ra gawe aku. Ay, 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 ay. Doyong kayu ne waru. Aku wis penonton, aku kok ora tau. Tau ku paku kune mrica, aku wis seger, kowe pinter. Waru-waru doyong, doyong ning pinggir kali. Aja mung pinter ngomong, sing becik bisa nuntut. Tuku cangkir.